Nak ambiak kereta drift je dah. Urang kita sangki ya, kita BMX dah. Memang dia angkut-angkut tu. Apa soal iko ah? Lu yang mani, lu yang mani dah. Kepala tu cik dia. Kepala tu, kepala tu, jangan beban. Woi, minyak sih. Dalam, dalam. Tangkuk dulu, tangkuk dulu itu. Ah, ini babi ni. Nah. Di ateh tu banyak, di ateh. Ah, duduk lah ni. Wah, wah, berapa kali? Wah. Antum dah dulu. Saya dah dia mungkin. Lah. Ring makan ni. Tarik ni situ. Mana? Alah, tu bukan dia main. Eh, eh. Nanti dia pun tu. Lah bagarik dia ni, woi. Biaso lah dulu. Nanti, nanti dia turun. Itu beko tu lah tapasang roda, weh. Iyo. Nanti kali lah. Nanti ni sampai mati lagi. Nanti lah macam mana? Iyo. Itu macam mana? Mati jadi mula-mula deh. Orang tu menjoli dulu, kan? Nah, tu ni. Cuba lah, cuba berubah ni. Ai, ai berubah. Berubah lah. Ang percaya orang kerja ni. Oh, lino, mulai rondom jadi usang dia. Dek, apo, dek, minyak mani lentur ni dah tu. Kak mana ni? Ada lagi, eh? Mungkin berlari. Roda tu. Ni, bau buat dia. Ya. Awak kan dia apa ni? Oh, dah, ya. Ah, yang betul, siram sudah di sini. Oh, pasang air. Hei, hei, Evan, Evan. Oi, Evan. Dah. Woi, 2.000 ado, 2.000 mano, Cak? Cik, lokek rantai dulu. Cik, lokek rantai dulu. Dah budak. Eh, bagi di situ sorang, oi. Tai tu dah. Cik, busi. Iya, beli limo indo. Rokok dah bali limo set, Mak. Ya. Bunyi dia. Datang lah. Apo dagang? Dagang. Tolong kalian subscribe channelnya Nah Buffer. Kasih jempol kalau kalian suka, kasih dislike kalau kalian nggak suka. Silakan. Jangan lupa like and subscribe channel Nah Buffer Channel.